Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó gurubór bái? Bála asó buli acá gorí, bála táibolla dua gorí, Allah beggúnore cánti rakók. Aijja kessú hotá hoibálla aiccí de, iín bicí zoruri hotá ó báiyain. Hotá gín óilde fañsá buli thári diyóre onorá de asé de nocor nogorí notáiggó. Hás gorí zodi cé gurub ibár mazé añárar átiyar dóijje de Salvation Armyr zodi cé honó manúic táke de óile añálla hámaka zogazog ó. Ar de, eçé ze decór mazé aññí así, hé decór mazé ziín ARSA Salvation Armyr de asé, sabutar ókkol asó, ziín giyan buddí ola manúic asó, Abu Ammaroré zodi cé añáráttu lager de óile, keéngoríyore algói óibo de yíanor notija keéngorí bair óibo de, tuáñra antóile añáre, tuáñra tolob goró, dawot goró, antóile aññí tuáñráre de asé de WhatsApp or maiddóme de asé de, aññí gurubor mazé hoói dir, tuáñra añálloi zogazog ó. Zodi cé añára Abu Ammaroré añáráttu lager de óile, ibá añtke giyé de, añtka yíanottú niyalaibar ekkán surot asé, yían de asé de online or mazé hoó no zaibo, yían de asé social media r mazé hoó no zaibo, yíanolla de asé de guboniyot rakíyore, gubon rakíyore, guboniyot bábe ham gorá foribó. Onorá giyan buddí ola manúic, ziín añár háasor mazé góló, añár háasor mazé hotábattári hoó, ziín ARSA sabutar manúic asó, Allar wasté nizor hók adde rait lager de óile, Abu Ammaroré lager de óile, tuáñra añálloi zogazog ó. Yá baade hás gorí aññí de asé de Arkanor bútore átiyar dóijje de Salvation Armyr Commander in Chief Cék Burhán sáb adde Háled sábor hañsé aññí onurut gorír, onorá añár lombor loiyóre onorá añálloi aró zogazog ó. Zodi cé añáráttu nizor hók lager de óile, añárar amire muhtaram ze holor mazé añtke giyé, hé añtkattú bair goittó mone hoó de óile, onorá añálloi zogazog goró. Rasta ekkán, rasta diyán no, bicí honó holot foijjé de no, añára Ruáingar de asé de giyan buddí hom de hétolla, añárálla hol ói giyé de. Ibá honó ar de asé de bana Ruáingar neta nái. Ibá Eciyar de asé de, fura Eciyar de asé de, ziín zimmadar ókkol asé, tarár tokkar neta ibá. Taráttu yó zorurot lager ibáre. Añára zodi cé ham gorí zani de óile, añára zodi cé ziín liyóre ham gorá forer, híin liyóre zodi ham gorí zani de óile, incáallah, ibá Abu Ammar bana Ruáingar neta no, ibá de asé de Eciyar mazé, Fuk Eciyar mazé zedún manúic asé, maincór neta, ar Fuk Eciyar mazé zedún zimmadar asé, zimmadar ókkolottu zorurot lage de manúic ibá. Abu Ammar bana Ruáingattú lager de no, Fuk Eciyar mazé zedún dec salar de neta ókkol asé, neta híinottú yó Abu Ammaroré zorurot lager. Abu Ammarolla zorurot, foros, ebbere foros. Zodi cé tará foros diyan zodi cé no buzé de óile, tarár uore yó bifot aibó. Bifot aiyé de, tarár uore bifot aiyé de rasta yó asé, ar tarár uore afot aiyé de rasta yó asé. Hotá híin kúliyóre no hoóir, social mediar mazé hoói no farir. Te hétolla Allar wasté guruf ibár ziín niki admin ókkol asó, onorá Allar wasté añáre de asé de Ustad Háled adde, endilla de asé de, añára Cék Burhán sár loi añáre zogazog gorí do hámaka. Foros óiye, direct foros óiye, ítarar loi hotábattári hoóiyoré rasta de asé de bair goríbolla. Rasta añárar amire muhtaram Ruáingar no, ibá neta, ibá Allaró neta, ibá fura Fuk Eciyar de asé de zedún dec salar de zimmadar ókkol asé, beggúnor tú lage de héndilla uggúa neta. Allaye hé durot loi giyé goi. Toi ibá añáráttu de asé de, ibár de asé de, añárar giyan adde buddí di, demak diyóre, añáráttu de asé de, manúic íbaré holor bútottu añtki giyé de híintu bair gorá foredde. Zodi cé fuke cíyar ziín dec saladde neta ókkol asé, hítara zodi híanoré zodi cé hálka buzodde óile, tarár uore dhoóñr bifot aibár ekkán rasta asé. Tarár bútore dhoóñr ekkán bifot aibár rasta asé, taráttu de asé de, e zimmadari ibáre hámaka de asé de, taráttu lager. Añára ham gorí zanilé, añára Ruáingga ham gorí zanilé. Toi buzí faijjó buli acá gorír, incáallah, onora de asé de, aññí héto bec kessú de asé de hotá hoibálla nosair, hotá añár bútore asé, añár loi zuhazuk óile, aññí de asé de, híanoré ki gorí diyum de, ezahar gorí diyum de. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا.